Tere kõikele, mu nimi on Dr. Lepassaar ja ma teist räägin sellest, kuidas kirjeldada nahalõõvet. Esimene küsimus, aga milleks seda üldse vaja on? Ja number üks põhjus on see, et lööve, mida näete teie, millega patsient pöördab teie vastuvõtule, ei pruugi olla üldse midagi sellest, mida meie näeme, kui ta pöördub 2-3 kuu pärast meie vastuvõtule. Ja siis hiljem meil on väga oluline teada, et milline lööve tal oli alguses, kus kohas, mis sümptomid oli olnud, sest meil vastuvõtel võib-olla tuleb patsient, kes on ära kratsinud ja me ei näe selle midagi. Ja teine põhjus on see, et hetkel see võib-olla ei ole väga aktuaalne, aga teisti loodane tulevikus nahaarstile saab pannud saatekirjaga. Ja see ei ole selleks, et tekitada perearstile lisatööd ja frustratsiooni, vaid selleks, et patsiendid, kes teisti vajavad nahaarsti abi, saaks seda õigele ajal kätte. Ehk sisuliselt saatekirja alusel ma saaks otsustada, et kas patsient saab natuke oodata näiteks konnesilmaga või ta teisti vajab hospitaliseerimist juba järgmisel päeval. Ja kolmas põhjus on see, et võib olla siis, kui te piisavalt kaua vaadate, uurite, proovite kirjeldada lööved, siis õige vastus tuleb ka teile endale. Lööved saab jagada primaarseks ja sekundaarseks. Primaarne tekib eelnevate muutusteta nahale ja sekundaarne tekib siis, kui haigus muutub krooniliseks. Aga sellel on pigem akadeemile tähendus, et teie jaoks on oluline lihtsalt tunda need ühe kaupa. Nii siis esimene element on laik, kui te silmaga näete, aga käega katsudes ei tunne, siis see on laik. See võib olla ümbritsevast nahast heledam, näiteks siin makuloosne laiguline lööve ülakehal, koosneb ümaravaasetest, osaliselt laatunud, hüppepigmenteerunud laikudest või olla tumedam ümbritsevast nahast ehk ülakehal, rindade all ja kaelaluste lähedal ümaravaalsed, osaliselt laatunud, hüppepigmenteerunud laikud. Sellel patsiendil keha tüvel punktu maksimum külgedel sümmeetrilised paigutatud hüppereemilised laigud. Kui te näete täiskasvanul makulopapuloosne lööve, siis muidugi esimene mõte võib olla midagi allergilist, aga kindlasti tuleb ka meeles pidada seksuaalselt teel levivad haigused, nagu näiteks siin sekundaarne süfilis, neid nimetakse rosiooliks või näiteks HIV-haigus serokonversioonil. Järmine on paabul, kui te silmaga näete ja käega katsudes tunnete ja see on väiksem kui 1 cm, siis see on sõlmeke paabul. Ja see võib olla selline poolkerakujuline kui siin tuharavoldi piirkonnas lihavärvi leikivad poolkerad navataolisi sisetembega sõlmekesed. Ja kui see element on selline, siis ma usun, et diagnoos ei paku kellegile probleemi. Aga kui see on midagi sellist väiksema, siis tegelikult seda sisetõmmet seal palja silmaga ei näe ja see on põhjus, miks ma usun, et iga perearsti kabineetis võiks iga olla suurendusklaas. Siin patsiendil käsivarte painutuspinnal rohkem paremal pool lillakas pruunikat, vaha ja leikega paabulid, mis randmete piirkonnas on osaliselt laatunud naastudeks. Ehk siin nad on ühe kaupa ja siin nad on juba laatunud. Ja naas, nagu varem juba ütlesin, see on element, mis tekib papuleite suurenemise või laadumise tagajärjel. Ja väga loogiline, et see on suurem kui 1 cm. Sellel patsiendil paremal labakeel ja vasakul käsivarel dorsaalsel pinnal mündikujulised eritomatoosed naastud, pinnal mikrovesikulatsioon ja ketendus. Seda mikrovesikulatsiooni võib-olla väga hästi ei näe, aga siin kui vaadata, siis on sellised üksikud villikesed, jälle suurendusklaasiga nad paistavad palju paremini välja. Aga kui te neid ei näe, siis piisab, kui te kirjeldate lihtsalt eruteemi ja mis kujuga see on. Rinnanibu lähedal teravalt piirdunud ebakorrapärase servaga ketendav lemendav naast. Kui te näete lööved, mis on ebakorrapärase servaga, see kindlasti peaks tekitama kahtlust ja vahel me näeme juhtumid, kus patsiendil ravitakse basaljoomi aastade jooksul kummeli kompressiga, selle mõttega, et ta progresseerub paiglaselt, ei ole otsesel haavandunud, nii et iga selline ka naastuline element, mis ei parane raviga, kindlasti vajab nahaarsti konsultatsiooni ja nagu näeme, siin tegemist on invasiivse rinnavähiga.
Kubel on ümar või lamede pinnaline, ümbritsevas nahast, kõrgem, teravate servadega paabul või naast. Siin diagnostikas väga aitab anamnees, kuna tegemist on esimest tüübi kire immunvastusega, siis see lööve tekib väga kiiresti, ehk minutite jooksul. No patsient võib-olla ütleb, et tunnide jooksul, aga kindlasti mitte päevade jooksul. Ja siis see kaob 24 tunni jooksul. Me räägime praegu just urtikaarest, mitte angioodeemist. Siin kehatu veel difuusselt erineva suuruse ja kujuga osaliselt laatunud kuplaline lööve, lööveelementi keskos on valgias ja seda ümbritseb erituma toosne halo. Kas ma saaks hüperlinki? Et teha see natuke keerulisemaks, ma panin kõrvale multiforce eriteemi pildi, et keegile võib-olla paistab, et nad suht sarnased, aga kui me vaatame multiforce eriteemi, siis me näeme, et jah, siin on punane, punetav hallo, keskos on nagu valkjam, aga keskil on midagi veel. See võib olla vill, pärast erosioon, see võib olla lihtsalt erütamatoosne ala, aga kui me vaatame urtikaaret, siis keskosa on ühtlane valkjas. Kas te paneks tagasi? Ei, hüperlinki tagasi. Palun vabandust. Nii. Oh. Villikese ja villivahe on suurus. Kui see on väiksem kui 0,5 cm, siis on villike ja kui on suurem kui 0,5 cm, siis on vill. Ja kui see põjege on täidetud mädaga, siis on see pustul või mädavill. Sellel patsiendil näol silma ümbruses erütamatoosel foonil erosioonid, kollased koorikud, mele kohas erosiivsed pinnad, osaliselt laatunud ja kaetud veriste koorikutega. Siin kohal keegi võib-olla küsib, aga kui tegemist on vill tõvega, kus on villid? Ja see on väga õige küsimus. Kas ma paluks uuesti hüperlinki? Et selle haiguse puhul villid on väga lõtvad, villikat on väga õhuke ja need reeglid ei püsi väga kaua. Ja see on põhjus, miks nii perearst kui ka nahaarst reegle näe patsiendi siis, kui tal põhilööb element on midagi muud kui villid. Ehk siin näiteks kõrvame väga ulutuslik haigus ja ikkagi suurem osa on kas erosioonid või kas on koorikud. Või kui kogenud silm võib-olla näeb, et siin on olnud vill ja selles on jäänud villi jäänused, aga ville siin ainult koht, need väiksed. Nii. Sellel patsiendil biopesadel erüteemi foonil erinevas arengustaadiumis pustulid, mädeviline purnemisest ümarat erosioonid, ketendus ja üksikud tumepunased laigukesed. Siin pildi peal need väga palju laigukesi näe, aga siin ma panin kõrvale, kus neid on palju rohkem, isegi rohkem kui keskmisel me näeme. Ja kui te näete peopesadel või jalataadel midagi taolist, siis tegimes on pustulose psoriaasiga suurema tõenäosesega. Ja see on hea näide, et mitte kõik mädevillid ei vaja antibiootikumi ja nende pustulide siis on steriilne. Ket on sarkestav irduv osake. Ja füsioloogilist ketendust me ei näe, aga siis, kui me seda näeme, siis see on juba patoloogiline ketendus ja see on sekundaarne lööve. Psoriaasil on ise loomulik hõbevalge kett ja sinne paremal pool me näeme klassikaline nastuline psoriaas, mis on kaetud hõbevalge kettuga. Seborrea dermatiidil aga rasvune ja kollane. Siin ma panin kõrval psoriaasi ja seborrea dermatiidi puhul pea naha ketendust ja teiste on näha, et värvuse poolt nad eristuvad. Dermatofüütiele on ise loomulik penehelbeline kett. Kui me vaatame seda kett üksi, siis keegi võib-olla ütleb, et kuivavõitu käsi midagi erilist ei ole, aga kui me näeme need kõrval, siis see tundub natuke imelik, et miks üks asi on kuiv ja teine mitte. Ja hiljem see haigus progresseerib ja siis see juba paistab väga, väga haiguse moodi ja siin me näeme, et paremal biopesel kerge eriteemi foonil peene helbeline jahujas valgias ketendus
eriti väljundunud nahavaagudes. Sellistel patsiendil kindlasti tasub ära vaadata jalgu, sest see on koht, kus nad seda haigust saavad. See võib olla küünteseene haigus, see võib olla ka jalatallade ja reeglina haaratud on domineeriv käsi. Koorik tekib kas koevedeliku kuivamisel nagu selle atoopikul, mädakuivamisel nagu selle harvesineval haigusel faavuse puhul või vere kuivamisel nagu pasaloomi haigel. Erosioon on teravalt piirdunud niske pinnaline epidermise defekt. Siin pildi peal on naine, kelle on teginud erosioon Aldara kreemi järgselt. Aldara on kreem, mida kasutakse aktiinkeratoosi ravi puhul ja selle tulemusena peaaegu alati tekib väljendune reaktsioon, see võib olla erosioon, see võib olla villiline lööve ja seda ei tohi karta, see paraneb, see on tõesti sellise agressiivse toimega ravi, aga seest efektiivne. Haavand on nahadefekt, mis haarab nii epidermise kui ka derma. See on jälle üks hea näide, et isegi kui haavand on kaetud kollase eritisega, see alati ei pruugi olla see, mis vajab antibiootikumi. Ma tahan teid julgustada kasutada seda natuke vähem ja natuke rohkem mõelda. Ja tegimest on kangrenoose pyodermiga, ehk haigus, mis vajab immunsupressiivset ravi prednisoloonist bioloogilise ravini välja. Siin on ühe vaskuliidi patsiendi pilt. Labajala dorsaalsel pinnal ja hüppeliigese piirkonnas on petehjad. Petehjad on neid pisikesed 3-3 mm suurused laigukesed ja need tekivad hemoraagilise protsessi tõttu. Ehk tekib veresonde seina kahjustus, eritrotsüüdid väljuvad ja kui nad kord juba väljunud, siis sinna need jäävad, tagasi nad ei lähe ja see on see koht, kus väga kergelt teha diagnostikat. Kui te näete petehjad või kahtlustate neid, siis kui te võtate klaasi, vajutate peale ja kui tegemist on petehjaase löövega, see kuskil ei kao. Aga kui näiteks on allergiline lööve ja selle punetuse taga on veresoonte laienemine, siis vajutamise kompressioonil need kahvatuvad. Nii, siis on purpura. Ehk need sellised suuremad ja siis hemoraagilised kolded, mille keskosa on osadel haavandunud. Sellise patsiendi puhul võib-olla ei tegi kahtlust, et tegemist on vaskuliidiga, aga näiteks kui ainult petehjad, siis kindlasti tuleb diferentsiaaldiagnostikat viia meningokokkiga, sest üldsumt sümptomid võivad olla mõlemate patsiendidel ja põletiku näited võivad kõrged, aga ravi on väga erinev. Lihendisatsioon on naha tihenemisest tingitud nahajoonise tugevnemine. Siin on väga tüüpiline neurodermatiiti lööve sääre piirkonnas, aga lihendisatsiooni näeme ka näiteks atoopikutel põlvaõndlates. Nii siis saatekiri. Siin kohal võib-olla julgeksin anda kaht soovitust. Number üks on see, et pigem väldida üldistamist, et näiteks selline lause, et tüüpiline allergine lööve ei ütle meile mitte midagi, sest selle taga võib olla urtikaaria, selle taga võib olla atoopiline dermatiit, kumbki neist ei ole tegelikult allergiline lööve. Aga näiteks kui on tõesti allergiline lööve, siis see võib olla allergia sisse võetud ainetest, siis patsient näeb umbes sellise näiteks antibiootikus võetud allergia, aga võib olla ka näiteks allergiline kontaktdermatiit. Siis patsient näeb seda moodi välja, et siis võib olla parem väldida üldistamist ja kirjeldada, et mida te näete, kas on paapulid, kas on ülekeha, kas on lokaliseeritud. Ja teine võib olla soovitus oliks see, et kui te kindlasti kahtlustate mingi diagnoosi, teile mingi mõte, väga hea, pange seda kirja, aga kui on see koht, et noh, ei tea, mis löövega on või mis haigus see on, aga midagi on ikkagi ometi vaja panna ja siis noh, lihtsalt on vaja midagi panna, ma väga hästi seda mõistan, ma olen üldarstina Soomest töötanud 3 aastat ja see ei ole lihtsalt võimalik teada absoluutselt igas valdkonnas kõik peenid ei Tallinna välja. Aga selleks on selline väga hea diagnoos nagu täpsustamata dermatiid ja seda kindlasti tuleb kasutada, selle midagi valedat. Ja miks on hea näiteks, kui te panete mingit allergilist dermatiidi, siis patsient 2 kuu jooksul seedib seda mõtet ja kui ta tuleb meie vastuvõtle ja me ütleme, et tegemist on sügelistega, see on väga pettunud, sest ta on 2 kuud harjutanud end mõttega, et ta on mingi allergia. Nii, punetav, kedendav lööve kättel. Seda moodi saaks kirjeldada kõik need käed, aga ometi on väga erinevad ja põhjusega on see, et siin on väga erinevad haigused.
Vaatame selle käteekseemi näidel, kuidas seda siis kirjeldada. Number üks, kirjeldame kus. Mida täpsemalt te saate kirjeldada, seda parem, et väljida sellist võib-olla, et noh, käsi, et mõelge, kus täpsemini labakes ja kuul veel täpsemini siis dorsaalne pind. Ja number üks on siis lööve. Me näeme, et see on ümbritsevas nahast kõrgem ja see on üle 1 sentimeetri suurus, siis tähendab, see on naast. Ja siis me näeme, et see on tõesti väga hästi pirdunud, me näeme seda serva, nii et hästi pirdunud naast. Ja siis, kui te näete, et teine koht näiteks ei paista seda moodi, siis panete punkti, alustate uuesti, et kus kohas, sest sõrmede palmaarsel pinnal ja ebateravalt piirdunud eruteem. Seda vesikulatsiooni tõesti siin ei paista välja ja kui te seda ei näe, ei ole kindlasti, siis ei ole vaja seda panna. Sellel patsiendil labakäe dorsaalsel pinnal ja sõrmedel erutamatoosed pigem hästi piirdunud naastud, mis on kaedud hõbevalge kettuga. Näiteks, kui te näete, et see lööve on ühel käel, siis on hästi kirjutada, et see on ainult paremal käel. Kui aga sümmeetriline ja bilateraalne, siis see informatsioon on ka väga oluline, sest pärast tagajärgi võib-olla mõtleme, et kas alguses oled mõlemad käed haratud või see tuli hiljem. Et iga informatsioon, mida te saate meile kirja panna, on väga oluline, mitte teie jaoks, et meie jaoks ja patsiendile ka. Sellel patsiendil labakäe dorsaalsel pinnal mitmest ümaravaasetest kolletest koosneb laadunud erutamatoosne naast. Kolde servas põletikulne vall, keskosa naastu involutsioon. See põletikulne vall on väga tüüpiline silenaha dermatofüütiale ja see vall võib olla väga palju kõrgem, väga punetav, kui on väga äge haigus, siis isegi võib olla villid võivad olla. Ja siin kohal me näeme, et see haigus peagu täiesti taandunud, et see on peagu terve nahaga sama värvi. Ja seda valli kindlasti tuleb kirjeldada, sest tihti kui selline patsient, kas ise või keegi tark inimene apteegi soovitab, ta hüürokortisooni, sest see haigus moondub ja pärast me oleme väga hädas selle diagnoosimisega. Sellel patsiendil labakäe dorsaalse pinnal punktu maksimum sõrmede vahel peen papuloosne, erutamatoosne lööve, üksikud mikrovillid, ekskuratsioonid, piklikud sügeleskäigud ja verised korikud. Ma jäätsin selle küsimärgi nimelt, sest kui te midagi kahtlustate, see väga normaalne, pane küsimärgi, just näidate, et te kahtlutate, aga samas see mõte on olnud ja siis me ka oskame nagu arvestada, et ei olnud päris kindel alguses. Ja sellel patsiendil on need piklikud sügeleskäigud, verised korikud ja ekskuratsioonid on kõik samad kohad, sest sügeleskäik sügeleb kõige intensiivsemalt ja kui patsiendil piisavad aega ja võimalus, siis ta kratsib lõpuks neid kõik ära. Ja sügeleskäigusid siin on 1, 2, siis oli kuskil siin 3, tegelikult ma lugesin, oli 8, aga ma praegu siin nii-öelda viltu kõik ei ole üles ei leia, aga mis on tüüpiline, et ikkagi seis hästi penikesed paabulid siin on, et nagu teistmoodi kui teised haigused. Nii ja siis viimane näide, rinnanärmete alusel erüteem, põhikooldest eemal punetavad paabulid, mis on kohati laatunud. Ma nimelt ei pannud siia satelliidid, mida me tihti kasutame intertriigo kirjeldamisel, sest üks neis haigus ei ole intertriigo, vaid hoopis psoriasis inversa. Ja kus on see koht, kus me oleks võinud kahtlustada, et tegemist on psoriasiga, on need üksikud siin kaugemal olevad paabulid või naastukesed, mis on infiltreerinud ja kaedud hõbevalge kettuga. Aitäh! Tahtsin teile öelda, et kas te panaks tagasi korraks? Et Eesti arstide päevade organisaatorid poolt lahkelt pakutud kompensatsiooni soovin nad annetada lastefondile, kelle abisajate hulgas on ka nahahaigused põdevad lapsed nagu Kaido ihtioosika ja Kassandra Polossa epidermolüüsika. Aitäh! Suur tänu toreda ettekande eest ja austus selle väärika initsiatiivi eest lastefondi toetada. Kas on küsimusi? Kommentaare? Palun. Suur tänu. Mina tahaks küsida, et kui ma nüüd kirjeldan seda löövet, aga ma ei ole päris kindel, mis sõnu ma sinna pean panema, kas on internetist kuskil eestikeelne koht, kus ma saaksin vaadata?
Kahjuks minu teada ei ole ja see on väga hea point ja ma ise mõtlen, see oleks tõesti väga hea, kui me tulevikus saaks sellise süsteemi, andmebaasi, kui, kus kõik, see, kõik oleks kirjeldatud ja ma ise mõtlesin isegi alustada võib-olla oma patsiendi peal, sest patsiendi, eriti vanhed patsiendid tihti on nõus pildistamiseks, eriti kui see mingi jalg või keha, et koguda neid pilte ja panna sellise andmebaasi, aga see on tegelikult minu isiklik nagu praegu mõte, aga jah, tegelikult Eesti süsteemi sellist koht ei ole. Saan soovitada Soome tervejõusporti, kes oskab kasvatada. Kas on veel küsimusi? Mõtleks, et dermatoloogia on selline väga visuaalne eriala ja meie jaoks kirjeldusel on ootamatult oluline tähtsus, et ta annab sageli paar sõna selles tekstis, mis te kirja panete, võib meie jaoks olla tegelikult diagnoosi aluseks väga oluline. Nii et julgustan kirja panema, mis te näete ja mitte kõhklema, aga täpsus on oluline.